Құрметті достар, Асгар Финанс компаниясының бір жылдығына орай лотерея ойындарын өткізіп жатырмыз. Үшінші орынға 20 мың теңге, екінші орынға 30 мың теңге, бірінші орынға 50 мың теңге. Ал бас жүлде Toyota Camry 35. Біздің шарттарымыз оп-оңай. Жасыңыз 22 жаста болса болғаны. Бірінші, біздің Асгар Финанс парақшасына жазылыңыз. Екінші, 10 мың теңгеге лотерея билетін сатып алыңыз. Үшінші, комментарияға үш досыңызды белгілеңіз, және ол достарыңыз біздің парақшаға жазылу керек. Төртінші, өз парақшаңызға, историсқа бізді қойып, белгілеңіз. Сәттілік қатысушыларға күтіңіздер. 100% шынайы конкурс болады.